Hallo aula, woo jeit et? Soo, wie sent bie Dach, Wäakj 26, un 50, de Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen. Bibelvarschen jejäft fa dise Wäakj. Soo, dit sent wada meist soone Bibelvarschen, wua ekj aul ea sent, doa wada nenn jegonen hab, doavon jerät. Soo, ekj woa nich wada, ekj docht, ekj wudd must bät von räden. Soo, de ieeschte Bibelvarschen, waut doa jejäft wia, es Galata 6, Varsch 7 bat 9. Errt junt nich, Gott lat sikj nich spotten. Waut de Mensch seit, daut woat hee uk arnten. Wiels wäa opp sien Fleesch seit, woat vom Fleesch Vedoawen arnten. Wäa oba opp däm Jeist seit, woat vom Jeist eewjet Läwen arnten. Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen? Wiels to siene Tiet woa wie uk arnten, wan wie nich vesellen. Soo, sea foaken, wie denkjen doa goanich soo sea aun, daut wie wonen en eene Welt, daut waut wie seien doonen, doo wie arnten. Wan wie Wut, ieejenkoppich, Leew aufhoolen, aufwiesen, Stoltheit em Hoat, waut emma daut es, waut wie to aundre doonen, waut wie seien doonen, daut woa wie lota ooda ea arnten. Doa denkj wie foaken goanich aun, wan eena waut deit. Oba wie wonen eefach en soone Welt. Un daut es sea needich, daut wie doa aun denkjen doonen, aus Christen, daut wie doonen Leew seien, Jnod, Metleet, goot sennen, ooda Jerajchtichkjeit, daut wie nich bie aul daut Onjerajchtichkjeit biestonen. Un jo, wan eena doa jäajen deit, aul daut Onjerajcht, eena wudd mie waut sajen, dan wudden see sikj frakj han äwa eenem, ekj well oba nich han, dee sikj sellen frakj han äwa mie. Wan wie nich wellich sent fa Christus to lieden, näm wie daut dan werkjlich aun, fa woo Christus fa ons jeläden haft? Gott sajcht, wäa sikj woat met am schämen, hee woat sien Licht von ons wajchnämen, wan wie met am ons schämen doonen. Ekj schäm mie nich to sajen, daut ekj sie een wadajebuarnet Gotteskjint. Ekj jehia nich to Jemeentenjesazen. Ekj velot mie nich opp Eltestasch un Prädjasch, daut dee mie woaren raden kjennen, miene Seel. Ekj velot mie opp Jesus Christus, opp Gott auleen, dee auleen es, wäa mie raden kaun. Nu, ekj jleew, daut es sea needich, daut eena to eene lokale, eene Kjoakj biejehieren deit, waut eene gottesforchtje Kjoakj es, waut werkjlich de Bibel studieren un de Bibel lieren, un waut sikj oba uk nich met schämen doonen, Evangelium wiedaspreeden, aundre Menschen daut sajen, hey, Jesus es fa die uk jestorwen, du hast Hopninj. Nich bloos best du dise Kjoakj un dise poa Menschen, waut hia to dise Kjoakj sent, wie sent Christen un äwens wie doonen nich Evangelium utspreeden. Daut es een Poat von daut gaunz ieeschte Jeboot, waut Jesus ons jäwen deed. Wiels hee storf un wiels hee oppjestonen wia. Wie sellen de aundre Menschen von Jesus vetalen. Wie sellen Testimony sharing. Wie sellen de Woarheit sajen von wäa Christus es un woo wie jerat kjennen woaren. Soo, de näakjste Varsch es dan Hosea 10, Varsch 12. Seit jerajcht sennen un arnt, waut de tru Hoat Leew drajcht. Plieech de Brock noch eemol un sieekj däm Harn, daut hee kjemt un junt halpt jerajcht sennen, soo aus een erfreschenda Räajen. Gott deit eenem halpen jerajcht sennen. Hee deit ons wiesen. Sien Heilja Jeist es de Halpa, waut hee ons jejäft haft. Opp Enjelsch es daut Wuat Comforter. Hee deit eenem Troost jäwen, de Troosta, de Treesta es de Comforter. Hee deit eenem Troost jäwen, hee deit eenem Weisheit jäwen derch sienen Heiljen Jeist, waut en ons wont. Hee sajcht, onse Kjarpasch es daut Tempel, waut nich jebut es met Menschenhenj, wua hee bennen wonen deit, nu en dise Jnodentiet. Gott wont nich en Jebied bennen, soo aus hee ieescht emma deed en dän Tempel bennen wonen. Daut wia een Väabilt, wua Gott wonen deed, wua de Heilja Jeist wia, doa hinja de Gardien, waut doa twei jereet, wiels Jesus storf aum Kjriez. Hee sajcht, nu kjenn aulemaun no am komen. Nich bloos de hechste, eltste Priesta. Aulemaun komen no am, soo aus see sent, Hee nemt ons aun, soo aus wie sent, oba hee lat ons nich soo aus wie sent en Sinden. Hee endat ons. Wie doonen mol aun denkjen, wan wie wäm soo aulmajchtich un soo krauftvoll bejäajnen doonen aus Gott selfst, daut jeit nich aundasch aus een Mensch woat jeendat woaren. Daut jeit nich aundasch. Een Mensch kaun nich soon kraftvollet un een majchtjet bejäajnen aus Gott un dan daut selwje wieda gonen en Sinden, daut selwje Sinden bennen bliewen aus waut noch emma han. Daut diat auljemein von 2 bat 3 Joa von däm Punkt, wua een Mensch es werkjlich wada jebuaren worden, wua eena kaun woare Frucht seenen en eene Persoon. Nich bloos mank Menschen, oba uk tus auleen, wua bloos een poa, de Menschen, dee gaunz baste kjanen doonen, dee seenen de Endanis uk. Soo, de näakjste Varsch es dan Spricha 11, Varsch 27. Wäa no daut Goode sieekjt, finjt Gonst bie de Menschen. Wäa aundre vesieekjt en Trubbel to brinjen, brinjt sikj selfst en Trubbel. Wäa aundre vesieekjt en Trubbel to brinjen, dee brinjt sikj selfst en Trubbel. Wan eena aundre sieekjt to veleajen, eena sieekjt aundre en Trubbel to brinjen, un eena waut jehieet haft von doa un dan uk wieda dreien, een kjlien bät oaja moaken hia, aus waut et es, daut es een Trubbel sieekjen. Ooda von aundre räden, daut emma een kjlien bät moaken, soo räden hia, un daut waut dee doonen, daut es een soo väl schlajchta aus waut eena deit. Eena es soo väl bäta aus waut de aundra deit. De eena es dolla selfstjerajcht aus de aundra. Wie motten doaraun denkjen, daut wie kjennen ons nich selfst rechten. Wie sent nich selfstjerajcht. Ekj weet daut 100% nau, daut ekj sie wada jebuaren, un wan ekj stoaw, daut ekj go nom Himmel. Daut es nich wäajen ekj fein sie, ooda wäajen waut ekj jedonen hab, waut eena jedonen haft. Daut es wäajen waut Jesus aum Kjriez jedonen haft fa eenem. Un ekj näm daut frie Jeschenkj aun. Haft nuscht to doonen met mie. Wie Dietsche han sea dän Trubbel. Wie sent soo sea jelieet. Wan aundre wellen eenem waut Jeschenkj jäwen ooda eenem waut jäwen, okay, dan mott eena dee uk waut trigjjäwen, nä? Daut es true, daut wie soo sea daut sent jelieet wäajen. Gott sajcht, wie kjennen am nuscht trigjjäwen, waut hee sikj nich selfst moaken kaun, ooda waut hee nich selfst aul aula haft. Buta onse Seel. Gott haft daut soo enjefieet, daut hee kaun onse Seel nich von ons nämen. Wie moaken de Entscheidunk, wäm wie deenen doonen un wua wie onse Seel hanjäwen doonen. Un ekj hab mie de Entscheidunk jemoakt, daut ekj läw fa Jesus Christus. Miene Seel jehieet am. Hee haft äa betolt. Soo, wie doonen daut een bät soo, okay, wie han eene Doos. Soo, wan eena wudd eene Doos han, un daut well eena de Doos ieescht mol gaunz ladich moaken. Okay, aul miene Wut, aul miene Sinden, ekj wia latst eemol een bät doll, dan well ekj daut ieescht doa rutnämen. Un ekj deed latst eemol, veleicht hab ekj mol met Jelt jestolen, ooda 5 Cent jestolen, ooda waut emma ekj hab jestolen. Okay, dan mott ekj daut, wie wellen daut ieescht mol daut gaunz utputzen, daut gaunz rein moaken, daut soo schmock moaken loten, aus waut äwent jeit. Wan wie ieescht jleewen, nu es et goot jenuach, nu es et rein jenuach, dan woa wie met daut no Gott gonen. Dan es et soo väl, wie vetruen Gott noch nich, wäajen wie vetruen am nich, daut schmock rein to moaken, soo aus et jehieet un soo aus et es, wäajen hee auleen werkjlich kaun daut gaunz rein moaken. Daut es meist aus wan wie wudden de Doos sennen. Wie sent de Doos. Un dan woa wie daut ieescht gaunz utputzen, rein moaken, schmock loten, aule goode Woakjen doonen, waut wie kjennen. Un dan, wan wie jleewen, veleicht hab wie goot jenuach jedonen, dan woa wie met daut no Gott gonen. Oba je dolla eena prooft, je dolla finjt eena ut, daut eena kaun nich selfst daut rein moaken. Je dolla wie proowen, je dolla veschmäat daut un je schwienscha woat daut. Soo, soo lang aus wie daut proowen selfst aula rein to moaken un rein to hoolen, je wieda auf bliewen von Gott, je mea Stoopen sat wie doatweschen, tweschen eenem un Gott, wäajen wie vetruen am nich. Krakjt soo aus eena nu jrods es, no Gott gonen un sajen: Gott, näm daut aula. Ekj well daut nich. Moak mie rein. Ekj kaun daut nich. Ekj kaun dit nich betolen fa waut ekj aula aul jedonen hab. Ooda waut fa mie jedonen worden, to mie jedonen worden es. Ekj kaun daut nich, Gott, oba ekj weet, daut jie kjennen. Nämt daut aula, Gott. Ekj jäw junt mien Hoat, Herr Gott. Ekj jäw junt miene Seel, Herr Gott. Nämt daut un halpt mie fa junt to läwen, dan ekj kaun daut nich. Ekj kaun nich en woare Jerajchtichkjeit läwen, soo aus jie mie jeboden han en jun Wuat. Ekj kaun daut bloos en junt, Christus. Ekj kaun daut nich auleen. Ekj well nich mea auleen. Halp mie doamet. Gott es sea truhoatich, sea leeftolich un hee helt lang ut. Sent dan, saj mau, schlajchte Menschen, dee läwen soo lang. Veleicht es daut wäajen Gott helt sea lang ut un hee luat, dee sellen mol no am komen. Hee luat soo sea, dee sellen mol no am komen, daut hee dee uk noch kaun daut Jeschenkj jäwen, daut Radungsjeschenkj, wan hee daut bloos aunnämen deed. Oba Gott deit ons nich bemotten, daut wie woaren aun jan Dach nom Himmel komen, wan wie hia nich wellen fa am läwen, wan wie am hia nich wellen kjanen lieren, dan woat hee ons doa uk nich kjanen. Soo daut es soo needich, daut wie doonen nu, wiels de Jnod es, nu, wiels de Tiet es, no am gonen met aules, waut eena haft. Ekj kaun june Sinden nich vejäwen. Kjeen Prädja kaun june Sinden vejäwen. Kjeen Mensch kaun june Sinden vejäwen. Doa es bloos eena, waut doa 100 Prozent ready es. Jie brucken nich mie bie Sied aunroopen, wan junt Help fält, wan junt Jebäda fält, daut jie brucken june Sinden aula to mie erkjanen. Mie kjemmat june Sinden nich. Aul de Fäla, waut jie, mie kjemmat daut aula nich. Gott weet daut aul aula. Got no am, jäft am dee un froagt am to jäwen. Daut es jäajen am, waut jie jesindicht han, nich jäajen mie. Ekj weet, hia sent doa, waut dise, waut von dise Videos kjikjen doonen. Un ekj well junt sea toroden, doot de Schreft läsen, dee studieren, sieekjt no Gott un froagt om Weisheit un bäd om Vestentnis to aule Tiet. Ekj well junt sea Moot toospräakjen. Got wieda wajch en jun Läwen un läft fa däm Harn Jesus Christus. Sieekjt junt ne Kjoakj, wua jie kjennen ne Kjoakj woaren, wua jie kjennen werkjlich daut Gottes Wuat lieren un deenen en de Kjoakj mank Menschen, wua Gott siene Kjinja sent. Soo, de näakjste Bibelvarsch es dan noch 2. Korinta 9, Varsch 6 bat 8. Oba ekj saj dit: Wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten, un wäa säajensrikjlich seit, woat uk säajensrikjlich arnten. Een jiedra soo aus hee sikj en sien Hoat väanemt, nich met Trurichkjeit ooda ut Noot, wiels eenen frooen Jäwa haft Gott leef. Oba Gott es majchtich, aule Jnod aun junt äwaschälen to loten, soo daut jie emma en aules jenuach haben un äwaflissich sent to jieda goodet Woakj. Nu, daut meent nich, daut een Mensch nu saul 10 Prozent von aules no de Kjoakj jäwen. Noch nich, wua sajcht daut en de Schreft, daut Menschen, Christen sellen en de Kjoakj 10 Prozent jäwen, doa no ne Jemeentenkjoakj, ooda doa no daut Jebied, daut jeit doa no de Menschen. Eenje, Gott wudd von dee velangen, dee sullen 50 Prozent jäwen, eenje 30, eenje emma eent. Wan Gott weet krakjt, woo väl de Mensch opp ieescht jäwen kaun. Gott weet uk, woo väl hee de Mensch opp em Hoat lajen deit, woo väl see sellen jäwen. Gott deit kjeen Numma sajen un soo un soo väl saust du jäwen. Daut doonen Menschen, wäa äare Fuppen wellen voll moaken, nich Gott. Oba daut saul von frooet Hoat komen, oba nich bloos om beduat sennen om Jelt jäwen. Daut mieeschte, un soo es daut uk, daut werkjlich rajcht, wie Frues, wie doonen nich Jelt vedeenen, daut deit ons Maun. Hee es dee, wäa doa deit vedeenen fa de Famielje. Un daut es woo daut rajcht es, daut es woo Gott daut haft jemoakt. Daut es nich opp ons de Frues sajen, no dise Jelt jäwen, no dee Jelt jäwen. Daut es sea scheen, sea fein, wan een poa Lied sikj eenich sent doaraun. Oba aus de Frumensch, wie sent nich daut Haupt, wie doonen nich väasajen, wua daut Jelt aula saul hanjen gonen. Daut es sea needich daut to lieren, daut es uk een Dinkj, wua wie sien Aumtje doonen, doano unjadon sennen. Un am vetruen doamet, wan hee nich gaunz rajcht, oprechtich met Jelt omgonen deit, nich dan to denkjen, okay, nu mott ekj daut doonen, wiels ekj woa daut oprechtich doonen. No, doa fa bäden fa am, daut hee daut woat enseenen kjennen, waut Gott sajcht doavon, un daut hee daut dan woat oprechtich doonen. Soo ekj aul, see sajcht, hee sajcht fa am, de Fru, de Mumkje auleen weet werkjlich, met waut äa Aumtje strugglen deit un fa waut see fa am bäden kaun. Un daut Jebäd es soo sea kraftvoll. Woat nich bloos Sorjen haben met een Jäwen von Jelt jäwen, oba Leew. Waut deist du seien? Oba ekj saj dit, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Deist du soo spoasom Leew bewiesen? Deist du soo spoasom Metleet haben? Deist du soo spoasom Jnod wiesen? Best du soo spoasom met goot sennen? Oba met een vollfreidendet Hoat de Leew bewiesen. Gott haft die de Leew jewäsen, doo de Leew uk wieda wiesen. Hia daut Licht sennen fa am, fa Jesus. Un am jehuarsom sennen, soo aus hee die erschaufen haft aus eene Fru. Na, välmol Dankscheen aula, un Gottes Säajen un aul daut Baste. Bat näakjstet Mol.